Sabse khoti ma wngkha. Kamoni upor se bo choli tongjamani. Post tamo kwrwi khe iko chwng elkar tini mairum thumui bono thumgo charinai ma di bo. Ga pasa pisin thumani ko 90 kg mankha. Iko bono ongkha bono. Nogo mairum joto. Ani dogan ja, ani kakani bwsa. Malikni bumung Robi Sora. Ni ko je mobile gwnang rok nainai mani. Chwng khaka bolte no tai amari saimani. Joni je oboni to, je oboni to satorka. Chwng sorkar ni khaikha political violence rajniti o hai khaimano no chwng khorok bojorno bagwi chwng already ain khaikha. Hinkhe nangmani rang ri rignai ani hamjwkni rignai kaisa bo bai bwsani boi baijak yakhilini abo bo sak khamjak abo bo kaisa mani kono phang kwrwi khe borok bwthai tongmani. Je tongmani no hisab ri. Hwnkhe borok ba raja to hwnkhe ba hamjaknai se hinwi khna bwle chwngbo. Motha chamnai hinwi khna bwle. Boni getar bahani rogo omo hai khe khlai nok bumung hai khai tong khe. Tai tin charta mor borok dino satung. Police rok phone khai bwla. Tai police rok phai jang. Tai o getar bumung kha. Tamo khaima khlai khe nijera nijera omo swkhe omo le. Belai wngkha twi rok tong kha hinwi. Borok yang ni thang kha. O borok malai se lama malai mano borok rok. Abo kono secret. Oro nai di norok. Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Mane borok bo tongkha, bo tongkha khe ulo duita, duita tang khna. Bura bai tini. Horni. Horni. Bura phai. Mane phaikha khe gate bo khuluk maya. Jothom lai bo tang khna khe ba. O bwlam tei khe borok habwi tinjon. Habwi. Phaiwi tei kwnwi khaini khabro o khoroksa hwnkhe petrol saka ta, petrol saka horkha. Ang borok sinio, ang borok sinio tinjona kaham khe borok sinio. O borok rajani dol hinwi sao. Bo raja, chwng khe bo Bangladeshi da hwno. Bo tam khaikha. Tam khaima kwlai khe ba. Raja ba kok baksa. Borok chamnai hwnkhe bo tangwi bini ketorno bo tam thik khaimaya. Ani no brum brum nok sokjadi budi hinja dagi rohorno. Omo sela khaikha, chwng twi twi kumo, chwngno bo bwthari kwlangmani bung pran pistol tongo, da tongo, ruwa tongo, hwnkhe ani hamjwk obo 1.5 lakh bono rang nama tongo, hwnkhe ani laba thalmani 2 lakh ba ang 20 hajar buino solok rwkha, tai 1 lakh 80 hajar tongo ani rang. Ang o nogo soimaliya, kuntang khaimaliya, oro khamwi pa mankhana, khapang khamkhana, twk twlang kha, twphang twlang khana. Ga rangchak ni sen tangsa tongo, ang ga ani sa ang tini khunjoni tongo, ga top tongo, koli rok tongbai ta, ga churi yang kongsa yang kongsa bui dano mamani manwi mang sing khe ba, abo bo sa. Bwthar khibnai, chwng kwplai, chwng ogo motha dol, ang raja ni dol, raja motha ni dol. Hai kaisa da haino. O phaikha. Do abo se jesa pa nangkha o tinjona borok parani borok. Abo kuno hwnwi bo sanmaliya hwnkha khe borok. Motha da motha to borok de Tipra Motha hinwi sapai ble Tipra Motha chwng bwtharwi kwlangmani nokno bwtharwi. Hai hinwi sida haino nogo habwi rwkha da bukung kubung kaba chwng ba lengwi thangkha. Chirikhokha norok tamo khaima kwlaikha norok ba nok borok se ble hinwi ang rwkha tongkha. Ekdom parani borok sabo khe. Ekdom parani borok. A khorok o parani a khoroktham bumung tamo? Bumung to borok ta sakha ang kunu kisu khai. Abo mane kunu kisu borok sari khai mano abo bising bukuni bai phano. Ang tamo ni khe ani bwsa pati khe ang oni. Hwnkhe nini a rangchak bo Rangchak bo maliya, maliya, rangchak rang bo maliya. Rang bo maliya. Ani lama no ang ta kharimani 15 quintal khario. Ang proti bosor ang pura bai. Tamo nokbrum brum sok charai tongkha, nokbrum brum phuli khlai tongkha bo nana. Nai phaide raja phano ang bino thanai ni tongo. Phainai phaide hinwi ang samani tongo bono bini aro direct ano twi de. Ang direct ang sanai. Nini katal bahani tamo kani ang sanai. Nini namwi mang raja ni dol ang Motha. Motha hai sir khoroi kra kra kra. Kra phai yo. Puila jati hai biko sa. Kokno tabuk. Obo da jati. Bono sanai, ya kali ang sanai. Ma, Oboni result jotono manbai nai. Are, sungbo to. Sari. Puila mama Roton se ayo. Yak twi jao sano no ka ang mana kaima se ani mwkhango guiso nui rwo bo. Bang pore? Para te ya tangai. Dabi roi ni bojala okora aye amana aike aike soto no aike. Nung ani amano piya kita. Bui ro bo dabi roi ni bing ama amte nei bupayo. Ai pore joto ro se bupai se. O dangko to ni bini ama ke. Chakang chakang la da de ayo sabo bo sabo bo nai sabo de cha ya de cha o. O lo ka dabi roi cha ai jere dog ro mo ko pai pai o. Mala kai pa cha achu la bol bol ko ki kala ye bola rai o. Noni boro boro dukhu maka sade. Iko ro ko la da ro mo bo. Totra duk rogo. 5 mas ni chwrai bohogo gwnang khai. Ha? Chwrai ni. Bohogo 5 mas ni chwrai tongo.